ЧӀалахъ рикӀ гуз, чӀалахъ рикӀ гуз. ИкӀ гьар йисуз, икӀ гьар юкъуз зун атанва лезги тарс гуз. Зи метлеб квез чирвал гун я, куьн дуьз рекье чӀехи хьун я. Зи алхишар куьн патал я, зи мурад квез чирвал гун я. ЧӀал, балаяр, маса гуз жедач, чӀал масани къачуз жедач, чӀалал анжах дамахиз жеда. Шумуд йиса шаирди, композиторди, манидарди чи чӀалан тариф авуна. Ам гегьеншариз, адан верчеквал къалуриз алахъна. Дуьньяда авай кьван вири девлетрин рехъ ирид-цавариз хкажна. Гьа кьван чаз багьа я, балаяр, чи хайи дидедин чӀал. Зи лезги чӀал, захъ авай са багьади, чуьхуьзва за жуван руьгьдин кӀвале, дидедин мез играмиди алади, тухузвайди уьмуьрдин за мурад. Эминанни Сулейманан саз я вун, лезги чилин абурни я, наз я вун. Берекат я, мярекат я лезги чӀал. Зи чан намус, гьерекат я лезги чӀал. Балаяр, чна «Лезги мектеб» проектдин винидаллаз тухузвай эхиримжи тарс акьалтӀарзава. За умудзава квекай чӀехи жуван медениятдал, жуван тарихдал, жуван дидед чӀалал рикӀ алай балаяр хьана куьн чӀехи жеда. Куьн гьикьван яргъариз акъатайтӀани, патарал мад хъфейтӀани, амма чир хьухь, куьн лезгияр тирди, куьне куь лезги чӀал, жуван тарих, меденият са чӀавузни рикӀелай ракъурмир, балаяр. Вучиз лагьайтӀа, балаяр, чӀал им мичӀи йифиз экв гузвай шем хьиз я, балаяр, цава авай гъед хьиз я. Гьелбетда, балаяр, квез чӀал чир тахьайтӀа, жуван адетар, жуван тарих, жуван меденият чир тахьайтӀа, куьн жуван культурадивай, мукьва-кьилийривай, хайи ватандивай, хайи чӀалавай, балаяр, яргъа жеда. Гьайиф хьи, балаяр, гьар гатуз кьванни хайи ватандиз хкведай мумкинвал, балаяр, виридаз авач. Куьчеда урус чӀалал, бахчада, балаяр, урус чӀалал, мектебда урус чӀал хьайила, кӀвале кьванни жуван хайи чӀалал рахайтӀа, балаяр, гьикьван хъсан жеда. Гьайла чна чи дидедихъ галаз чӀал са вахтундани рикӀелай ракъурна кӀандач, вучиз лагьайтӀа жуван тарих,